Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cop ni diaal in ca ka̱m kɔn tin ca lat ɛ gua̱n di̱t wänä kɛ gatdi. Ɛn jɛn mɔ dee ti tɔt dee kɛ baar kä tin ca lat ɛ gua̱n di̱t. Do̱r kɛ kɔn do̱r wial in Nuäär. Nuäär ɛ wut mi gɔaa kä wut mi jiääk wä kɛ tha̱a̱ŋ guɛcnɛ. Jiääk Nuäär kä ɣöö ca jälɛ kɛɛl. Gɔɔy Nuäär kä ɛ ɣöö jɛ nhɔk ɛ Kuoth mi gua̱a̱th mi palkɛ ni Kuoth ɛn ɛ kɛn lo̱ckiɛn kɛ mi la käm Kuoth thilɛ mi la kɛn a duɔth jɔk ɛ cäŋ tëë mi bi lɛ wut Nuäär nhiam. Rum mi ca jek ɛn walɛ ɣöö palkɛ Kuoth ɛ gɔaa. La kɔn lo̱c kɔn thop Kuoth. Ci ram kɛl cɛ di̱t kɛ cɛ wen ɛnɛ cäŋ kɛl mi naar maar. Gɔ lɔcda go̱o̱r ɣöö duŋ jɛn guru a. Ɛ pi̱c Nuäär mi cikɛ ro̱diɛn mat mi jɛ guru a walɛ dee kɛl. Duŋni ɣöö yɔɔ tëë mi la rɔɔd riɛn di̱i̱t gua̱a̱th mi cikɛ wä dɛk piny. Bä ram ɣöö loc lätdi dee. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Jal kɛɛl gɔaaɛ ala do̱o̱k ti ŋuan mi muŋ kɛ kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. Naath mi cikɛ jäl kɛɛl la ram ma kuany kɛ ci ni kɛ kuɛɛt. Ni jɛ ni mɔ. Cɛ rɔɔda lotdɛ jal kɛɛl gɔaaɛ ɣöö bi na jal kɛɛl kä te latkɛ bi na jal kɛɛl kɛ luäk. Bi na rɔɔdɛ luäk. Jɛ ta̱a̱n yɛn ro̱l wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn yɛ ruac. Mi liŋ na rɔ̱diɛn thi̱n kɛn ɣöö do̱r bɛ rɔɔdɛ luäk. Kamä dɛ kɛ rɔaadɛ. Jɛ ta̱a̱n yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä kawani mi muŋ kɛ ɣöö kɛn kɛ rɔ̱diɛn luäk. Luäk kɛ rɔ̱diɛn kɛ yio̱w kamnikiɛn. Mäni jɛ lamni la kɔn a ŋäc ni ɣöö jɛ lamni. Tak ni bi tëëk ram mi la wä kä Katum kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan thilɛ can. Mi la te wi̱i̱ can. Ɛn can ɛmɔ mi ca ŋa̱c, ca ŋa̱c. La na ti kɛn rol ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ duec ba jiök ji̱n tok business. Lɛn rɔɔdu business ci ni go̱o̱r ni wä bi jal wi̱i̱ ca ce̱tkɛ. Kɛn jal lam ni mi tekɛ kɛ can diɛw ɛ pay kɛ rɔɔd ɛ tok kɛ ko̱r kiɛn tini. Jɛn mɔ duɔ̱ɔ̱r ni wal. Thilɛ kɛ ni ti can. Kä mi ji̱n guic yɛ ci ɣöö i̱ luäŋ kɛn lɛth kɛn diaal. Ɛ ɣöö kɛn la kɛ rɔ̱diɛn luäk kamnikiɛn. As a do̱r nɛy ti ŋuan mi cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl. Ɛ luäk a ram kɛɛl. Cä ŋun ram ni riɛl kuɔr. Kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Mi jɛɛn ɛmɔ thil ram dee cuc duundɛ ɣöö Nuäär ca jälɛ kɛɛl kä cɛ rɔɔdɛ nhɔk. La thilɛ thok kɛl ko ti ram kɛ mi nhɔkɛ kɛ rɛy lɔaacdɛ. Banɛ pal kɛ kui̱ do̱r Nuääri ɣöö bikɛ jal kɛɛl kä bikɛ rɔɔdɛ nhɔk kamnikiɛn kɛl kɛɛli. Thilɛ rik ti ŋuan ti bi te thi̱n. Jɛn mɔ thok dan mi dɛkɛ. Ɛlɔ̱ŋ mi ji̱n go̱o̱r tharɛ. Ni ni jakä ko bɛ da̱k bɛ Nuääri bikɛ cuuc kɛ Nuääri. Ko duŋ mi cikɛ tekɛ pok kɛl. Kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan. Thil mac mi dee yɔt. Ko mac yɔt kɛ ni nɛy tiek kɛn. Ci nɛy ruaacnɛ tɔ̱ ci nɛy go̱o̱r ro̱l a wen. Ɛn jɛn ɛmɔ. Mi jɛ na kɛl kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan. Thilɛ ko̱r mi dee tuɔɔk kä South Sudan. Ɣöö lätdɛ kɛn kärɔ̱diɛn. Ɛ jɛn guic yɛn ɛ ɣöö di̱t cuc. Kɛ ɣöö Kuoth dueecɛ kɛ kɛ ɣöö lätdɛ kɛn. La Kuoth la ɛ dueecɛ kɛ mi lät ji̱ mëë la gaat Ithɛrɛl dueecɛ. Cɛ kɛ wä dueecɛ dueec nɛɛni kɔ̱kiɛn dueecɛ kɛ ni kɛ dueerkiɛn pa̱ny. Bikɛ wä cieŋ la refugees kä Babilɔn. Kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn mëë la ka da̱k kɛ Arab. Cikɛ dueer ti la̱t kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ci Kuoth lo̱k ni kɛ cɛ yak ni kɛ ba yak kɛ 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 ɣöö pa̱nykiɛn. Cikɛ ti jiäk la̱t ala kɛ. Ni jɛn ɛmɔ pal an nhiam a ɣöö bi kɔn pal kɔn ɣöö Nuäär ba do̱r bi jal kɛɛl kä bɛ Kuoth nhɔk kä bɛ rɔ luɔth. Thilɛ ti jiäk ti bɛ lät kä rɔɔdɛ la yɛn. Kɛ kɔn lät kɔn ti jiäk ala kɔn gör. Kɛ mi na puɔk ko̱r ben guɔmɛ bi ko̱r kɔn bi wä ben na puɔk kɛ ja̱a̱ŋ mi na wä liɛp ru mi nɛ yɛ guic. Nɔmɔ dee Kuoth dee mal no̱ŋ kɛ pɛth go̱o̱rɛ jɛ bikɛ kɔn liɛŋ, bikɛ kɔn liɛŋ, bikɛ ro̱diɛn nhɔk mi bikɛ no̱ŋ gua̱a̱th kɛl ɔ jɛ gua̱a̱th bi mal yɛn ɔ ben. Mi kɛn a kɔn tuɔɔk inɔ cɛ bi gɔaa kä ni dee nuur. Kɛ ji̱ luaak Kuɔth kɛ ji̱ luaak Kuɔth mi pal kɛn ɣöö ɛ nhɔk kɛ ro̱diɛn lot kɛn jɛ bikɛ Kuoth Nhial pal. Kɛ gua̱a̱dɛ bikɛ dueerkiɛn lat kä bikɛ dueer do̱r bi kɛn lat. Mi pali kɛ tha̱a̱ŋ guäth cu ɣä lat ni dueer ɣöö do̱r tëëk dueer. Jɛn ɛmɔ la ni a pali kɛ kui̱ dueeri do̱r kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ tekɛ kɔ̱c lɔaac Kɛ ɣöö dee Nuɛɛri dee kɛ dueer te lät kɛn kɛ dee kɛn kɛ pɛl. Dee kɛ jal kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl dee Kuoth Nhial dee kɔn cu liŋ. Ci ɣöö cä kɔn liŋ. Duŋni ɣöö dueer kɔn, kɔn Nuɛɛri ca kɔn da̱a̱k kɛ Kuoth. Cäŋ ɣöö kɔn kɛ ŋa̱c ɔ kɛ rɔ tɔ̱ banɛ kɛ lat Kuoth ni ɣöö dueer kɔ kɛn tëk, kɛn tëk, kɛn tëk, kɛn tëk, kɛn tëk, kɛn tëk. Kɔn cikɛ ni ci nɛ rɔ na nhɔk kɛ kɔn cam jiɛc kɛ rɔ kɔn kɛ cam jiɛc rɛy Nuɛɛri. Mi wa kɛ ɣöö lat Kuoth kɛ rɔ tɔ̱ a lot kɔn ni jɛ. Bi Kuoth wee cikɛ ku ruac, cikɛ ku pay ruac. Kɛ Kuoth lo̱k ɣöö bi kac bi lat. Kɔn do̱r mi bumbum. Kɔn nɛy ni gɔw, kɛ do̱r kac ni jɛ. Kɔn nɛy da̱a̱ jäl kiɛt cɛ kɛ da̱a̱ mi ɛ lat ɛ yɛ ŋuɔ̱ɔ̱mɛ ni. Do̱r ni tha̱a̱ŋkun gak, kɛ Nuɛɛrɛ do̱r bi gɔaa. Nɔ, Nuɛɛrɛ do̱r bi jɛ. Kɛ Kuoth ba thuɔ̱k lat. Mi tëë gɔk bi puɔ̱k bi ya jiɛc rɛy Nuɛɛri tämɛ dee Nuɛɛri lat. Dueer kɛn jɔc ka. Kä mi kɛn kɔn kɛ ŋɛ̈th kɔn Nuɛɛri te liŋkɛ. Ɛ kɛn kɔn kɛ ŋɛ̈th ci mal an jɛ dee bɛ. But mi canɛ kɛ ŋɛ̈th dee mal dee bɛ. Ɔ Kuoth la go̱o̱r nɔ lat ni ɛ thuɔ̱k. Kuoth lo̱k kac. Bɛ kuɛn ɛ ram mi gɔaa nhiamdɛ. Kä nhiam mal ɛ ram mi gɔaa thil ti jiäk ti la latdä. Kɛ kɛn do̱o̱r jiäk tɔ bɛr kɛn ja̱a̱ŋ. Mi pal wä ya dee liŋ. Kuoth la go̱o̱r nɔ lat ni dueerku. Jɛn la ya liŋɛ. Go̱o̱r ni thuɔ̱k lɔcdɛ buɔy. Ciɛ lɔc mi ca̱a̱m mi ni kɛ lɔcdu. Go̱o̱r ni thuɔ̱k. Ciɛ dee kuɔk mi col col kä puɔ̱nydɛ buɔy. Go̱o̱r ni bi lɔcdu la. Ɛ bi lɔcdu bɛ buɔy cil kɛ jɛ bia wul rum. Kɛl mɔ go̱o̱r jɛ ni wä bi kɔn pal kɛ jɛ kui̱ Nuɛɛri. Mɛn ci Kuoth ɛ go̱o̱r ni wä bä nyuak kɔn kɛn walɛ ɛ kuën. Tëëkɛ cɛɛt mi ca lat kɛ kui̱ kuën. Go̱o̱r jɛ banɛ jɛ kuën la Baibol kɛl kɔn banɛ yo̱o̱ thuɔ̱k. Ŋɛn mɔ bä cu lat ni jɛ. Kuɛn Mɛthiu cɔk 22. Tëëkɛ ram mi ci jek derɛ kuɛn. Cɔk 22, a wä pek kä 14. Jɛn Baibol kɛl mɔ kä ruaadɛ go̱o̱r jɛ banɛ nyuak. Cɛ mi̱eth ji̱ kuël. Jɛn Mɛthiu cukɛ 22 kuël a ri̱t in kɛl in bɛ wä cuɔ̱ŋ kä 14. Thɛy nhial cɛ tha̱a̱ŋ nyi cɛt mi̱eth ji̱ kuël. Kä cu Yecu lɛn ruac kɛ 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 cäätni wëë i̱, dee ciaŋ Kuäär nhial pa̱a̱r kɛ kuäär mi ci mi̱th rialikä kɛ kui̱ kuën gatdɛ. Cuɛ la̱t kɛ jak kɛ ɣöö ba nɛy tin ca cual gua̱a̱th kuën wä nööŋ kä kän kɛ ben. Cuɛ la̱t kɛ kɔ̱kiɛl nyɔk kɛ jiäkni, lärɛ jɛ kɛ i̱ jiökɛ nɛy tin ca cual gua̱a̱th kuëni, nɛnɛ, ɣän cä mi̱th rialikä, kä cä thääkä kɛnɛ kua̱lkä ca kɛ näk, kä cä ŋɔaani diaal ca kɛ thuŋ rialikä, bia gua̱a̱th mi̱eth kuën. Kä cu naath dɔl jɛ wä kɛ i̱, wä ram ɔ kakädɛ kä wä ram in dɔ̱ŋ gua̱a̱th lätädɛ. Kä cu tha̱a̱ŋkiɛn la̱a̱tkɛ käp kä ciaŋkɛ kɛ jiäk kä na̱kɛ kɛ. Cu kuäär ŋɛɛny cuɛ rɛmdɛ jak. Cuɛ luɔ̱ɔ̱c naath wä näk kä cuɛ wi̱i̱kiɛn waŋ kä cuɛ la̱a̱tkiɛn jiök i̱, cä kuën rialikä kä cä tin ca cɔl cikɛ gɔw. Kɛ kui̱c ɛmɔ bia duɔ̱p ni tin di̱t cualɛ nɛy diaal tin bia jek kɛ kui̱ mi̱thni kuën. Kä cu la̱a̱t kɛ wä duŋni cukɛ nɛy diaal tin ci kɛn kɛ jek dol, nɛy ti jiäk kɛnɛ nɛy tin gɔw. Cu luaak kuën thia̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱l. Kä mëë ci kuäär ben rɛy luaak kɛ ɣöö bɛ ja̱a̱l ben nɛn, cuɛ wut kɛl mi thil bi̱i̱ kuën nɛn. Mal kɔn. Nɛmɛ go̱o̱r jɛ banɛ jɛ liŋ gɔaa. Baibol kɔn kuɛ ni jɛ banɛ yurɛ ni jɛ piny. Duundɛ mi ci rɔɔdu ka̱p cuɔ̱ŋ. Go̱o̱r jɛ bi leny lɔcdu. Nɛmɛ wut mi kuäär. Wut ni mɛ kuäär wec kɛ mi ca wee kuäär ɛ jɛn ɣöö tëë guɔ̱ɔ̱m ruaaci. Ɛn jɛn ɛmɔ kuäär ca kuäär ɛ ba ɣöö tëë kɛ ni ruaaci. Tëë kɛ ro̱l mi ruaaci. Ɛ ro̱l mɔ ɛ ji̱n kuäär thi̱n. Cɛ kɛn tämɛ mi kuën gat wut kɛ mi cɔalɛ Abiamɛt. Mi ci cɔal gua̱a̱th kuën. Diɛw jɛ di ker bakä lo̱ŋ. Ko ca cɔl ɛ kuäär. Di ker bakä. Kä di lat di kä media ɛ di wä ca ba gua̱a̱th kuën. Gat kä wut kɛ mi cɔalɛ Abiamɛt. Di lat di kä media. Ko raan la go̱o̱r ni mi gɔaa lo̱ŋ mi bɛ jɔɔc thi̱n. Duŋni ɣöö nɛmɛ kuecɛ kɛ ta̱a̱ ciɛŋkädan. Tëëkɛ wut mi kuäär mi käp rul mi di̱i̱t. Jɛn cuɛ mi̱th kuën gatdɛ. Cuɛ jɛ rialikä kɛ mi̱th tɔ̱ cuɛ ɣɔ̱k cuɛ kɛ näk ca wä pa̱a̱n ni kɛ ta̱a̱dan pa̱ny kɔn wääri. Kɛ ɣöö mi pua̱t kɛ kuën. La ɣɔ̱k la ka na̱kɛ mi ji̱n gat mi luäŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ŋuan naath mi ɣɔ̱k cuɔp kɛ diɔ̱k. Dɔ̱ŋ di kɛ näk. Kä mi ji̱n gat mi thɔɔrɔ dɔ̱ŋ dee rac jɛn yaŋ kuën kɛl mɔ. Dee näk ɔ yaŋ näk jɛ kɛ ɣöö ba cam. Ɛ nɛy tin bi ben guäk kuën. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Ala nɔmɔ kɛn ca̱a̱t. Kä ta̱a̱ da̱a̱n ɛn wen. Kɛ ɣöö mi pua̱t kɛ kuën nyal, pua̱t kɛ kuën. Tëë mi la tuɔɔk. Mi ca i̱ cual ɛn guäk kuën ɛmɔ. Tëë ti la ma la car na lɔcdu a tɛth ɛn ëë. Kɛ ɣöö la ŋäc ji̱ ɛn kuën. Tëëkɛ kuaŋdɛ ba wä mathin. Kä yaŋdɛ ba näk ɛnɛ a cä bi luny nyɔk ba bi luny nyɔk ni kɛ buɔth mi rɔm mi kɛ bi kɛ thok biɛt dä. Kä yɛn wuni di̱n wä. Mi lun wä duŋ tɛth kä lɔaac bä ca lukɛ. Kɛnɛ mɛ lɛ la wut mi kuäär. Wut mɔ tëëkɛ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dee wä ca man gua̱a̱k kuën mɔ. But min kun a riɛk ci na bä go̱r ɛn ɣöö bikɛ wä gua̱a̱k kuën. Ɛŋu mi tuɔɔk kä wut mi kuäär? Ɛŋu mi tuɔɔk kä wut mi kuäär? Mi lo̱k kɛ ɣöö wä na gua̱a̱k kuën kɛ jɛ ram. Ɛ lɛl wä käm ni na thär duŋni ti ci mɔ a ji̱ wut mɔ. Tëë mi tuɔɔk mi kua̱l ɛ go̱r rɔ banɛ jɛ käp ɛ ciɛk kɛ ɣöö ci thaakdan cɛ wä. Ala kuën ɛmɛ mi puɔ̱nyɛ ca wä kuäni gat kua̱r. Duundɛ ɣöö nɛy ni wa kuën. Kɛ kɛn nɛy tin cɔl kɛ gua̱k kuën la wi̱i̱ puɔ̱ni kuëëdu. Riɛk ɛ nhiam. Wi̱i̱ puɔ̱ni puɔ̱ny kuëëdu puɔ̱ny ala wä ji̱n wa kuën ni ji̱. Ɛ kuäär go̱o̱r ni jɛ kɛ nɛy diaal te bi ben. Kɛ mɛn gatdɛ kɛ diaal. Ɛ ji̱ riɛk in di̱i̱t. Ɛn nɔmɔ. Cu nɛy ti ŋuan ɛ lo̱k ni ɣöö bikɛ wä gua̱a̱k kuën ɛmɔ kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö wa̱a̱kɛ kuën. Riɛk in dɔ̱diɛn. Ca wee mi naan i̱ cuɛ tëë ti ŋuan ti cɛ näk, cuɛ ɣɔ̱k cuɛ näk, cuɛ ruak cuɛ näk. Riɛk in dɔ̱diɛn. Ala puɔ̱ny ni ɛn kuäär gatdɛ. Mi kulɛ kuäär nɔ. Ala mɛn ba bi cam. Ɛ puɔ̱ny riɛŋ gatdɛ ala mɛ bi näk ni gatdɛ. Ɛ yɛ ba ri̱i̱n kulɛ bi cam ɔ. Ɛ nɛy tin bi gatdɛ yɛ bi kuɛn. La mi kuɛc. Ɛ kuɛc bi bec bec ci kuɛc bi tɔt. Mɛn wa näk ala yam ɛ jɛ puɔ̱ny gatdɛ mɛ kuɛn. Ri̱i̱ndɛ ɛ jɛ ba bi cam ɔ ɛ nɛy tin teni. Ɛ nɛy tin bɛ bi kuɛn. Walɛ thilɛ mi cia mi liŋ rɛy Baibol kɛ lo̱o̱ cu Jesus jɛ lar lo̱o̱ bia riɛmdä bia jɛ math kä bia ri̱i̱ndä bia jɛ cam. Yɛn ɔ wa cam ni wa cam gua̱a̱k kuën. Kä ji̱ kua̱rä jɛ nhɔk ɛ jɛ gua̱a̱th i̱da. Mëë cɛ ruac ɛmɔ lat ɛn ɣöö ri̱i̱ndä bia jɛ cam. Cua wee yɛ guth wi̱i̱ la yɔ̱ŋ ɛ pi̱c. Ɛ kuëë lat ni ɣöö ba ri̱i̱ndɛ cam kä ba riɛmdɛ math. Ram mi mɛc ɛ pi̱c ɛ pɛl ɛmɛ lat kɛ ji̱ pɛl ɛ thi̱i̱ puɔ̱nydɛ cɛ gul pɛl kɛ ɣöö ri̱i̱ndɛ ti kɛ ri̱i̱ndɛ dee lat yɔ̱ŋ. Ɛ cu ji̱ kɔaarɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛ jiɛn kɔɔrɛ kɛ jɛ gua̱th i̱dan. Cuɛ kɛ jiök mi ni yɛn bä go̱r yɛn ɣöö bia rɔ̱dun mat ji̱ kɔr ji̱ Pɛrisi. Gɛɛ yɛ bä ɛ ruac a latdɛ. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ cu Peter ɛ kul jiök kä dee kɛ wä ni kuäär. Tëëkɛ mi ci na gɛy kä ruacdɛ. Duundɛ ɣöö Peter cɛ guic ɛn ɣöö ɛ cä ruac ɛ la yɔ̱ŋ bä. Ti di̱t ɛ lätdɛ thil gua̱a̱th mi dee raan rɔ thi̱n kɛ ɣöö jɛn Kuoth ɛn tëk tëk. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ala kuën ɛmɛ ca tok ni wal. Kuën ɛ jɛn puɔ̱t kɔn ɛn walɛ. Kuën ɛ jɛn ket kɔn ɛ diit ɛ min ket nyiëëŋ diit puɔ̱t kɔn ɛ kuën. Mi cɔal i̱ luaak Kuɔth kɛɛliw. Mi ci na ro̱o̱diɛn ro̱o̱ thi̱n. Ɛ kuën. Kɛ kuën ɛ ni yɛn la na ro̱o̱ ro̱o̱diɛn. La na cɔal kɛ bi na ben gua̱a̱th kɛl cɛ kɛ ɣöö bi kɔn dho̱ri kɔn ɛn walɛ. Bä ram mi ni dhɔriɛn, bä ram mi ni dhɔriɛn. Ɛŋu bi kɔn ɛ bi lɛl ɔ? Tëëkɛ kuën bi kɔn bi puɔ̱n ɛ. Kuën ɛmɔ cɔalɛ kuën ruath dɛɛl. Ruath dɛɛl mi ca ŋot ni tuk ɛ ɣɔaa. Mi lun ɣöö kuën ram min bi kɔn bi ruac kɛ jɔkdɛ ɛn walɛ ɛn tëëk kɔn bi tëëk loc kɔn kɛ kui̱dɛ. Ɛŋa? Ɛ jɛn Yecu. Kɛ ruaacni diaal in ca gɔ̱r tin tämɛ te la̱t kɛ kɔn kɛnɛ diit diaal tin com kɛ loc kɔn kä tɛth kɛ loc kɔn bi kɔn ɣöö nhiam rɛy ŋäthkä. Ɛ jɛn mi̱eth in ca rialikä ɛ Kuoth Nhial. Min bi kɔn bi cam ɛn walɛ. Ala wut in kuäär ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Kuoth. Gatdɛ ɛ jɛn kuën ɔ. Kä ram mi na̱kɛ min a ri̱ŋ min ba ri̱ŋ ni bi cam ɛ jɛn Yecu. Kä Yecu ɛ pi̱c ca näk. Kɛ ɣöö duŋ mi ka̱n Yecu näk tëë ram mi dee te ŋuɔ̱ɔ̱m mi nɛn kä kɔn. pal kɔnɛ, ɛ jɛn ku kɔn rɔm ni jiath mɔ ni tɛm rɔm kɛ man di̱t la kɛ naar i̱ wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ku la gɔɔydɛ ɔ, ku duŋ mi kɛn li̱w, thilɛ mi dee gɔaa. Cuɔm ruac Kuɔth ɛn walɛ, ɣöö ci gat Kuɔth cɛ teti, cɛ li̱w. But mi ji̱n kuɛn jɛ, cu nɛy ti ŋuan cu kɛn lo̱k. Kɛn lo̱k kɛn ɣöö bakɛ kuɛn. Ɛ jɛn mɔ. Kɛn nhɔk kɛn ɣöö bikɛ wä guic. Kɛ jɛn ri̱i̱ŋ gat Kuɔth ɛmɔ. Kɛn nhɔk. Ɛ cu kɛn ɛ tok ni kɛ mi. Duec kɛn nɛy tëë kɔn tëë la ruac Kuɔth. Mi la̱rä jɛ yɛ, ciöt ca tok. Ciɛ jɛn tukdan ɛn walɛ. Mi nyuur kɔn ɛn guɔmɛ, puɔ̱t kɔn i̱ kuet. Duundɛ ɣöö ciɛ jɛn tukdɛ ɛn ɣöö ba kuet mi ce̱tkɛ nɛ ba puɔ̱t. Ci ja̱a̱k ɛ tuɔ̱k ni wal. Duundɛ ɣöö ca lo̱k ɛ pa̱a̱n nath, ci pa̱a̱n nath cikɛ wä gua̱a̱k kuet ɛmɔ. Kɛ nɛy tëë ci wä gua̱a̱k kuet ɛmɔ, ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ lɛ ŋot kɛ tëk. Kɛ cikɛ ŋot kɛ tëk ɛn diaal ni mëë kua ruac Kuɔth ɛ kua tok kɛ puɔ̱t ɛn puɔ̱nydɛ kuën ɛmɛ. Ɛ puɔ̱t jɛ ni kɛ jaak. Cikɛ lɛ ŋot kɛ tëk ɛn tämɛ. Nɛy tin puɔ̱t kɛ kuën ɛn tämɛ kɛ kɔn. Mi lo̱n ɣöö ɛn kuën ŋot ɛ kɛ mi puɔ̱t jɛ ca puɔ̱t ɛ ca tok ni wal ɛ jaak kä ŋot ɛn tämɛ mi puɔ̱t kɔn ɛ ɛmɛ wal. Cɛ kɛ tämɛ lat kɔn ruac gua̱ndan lo̱k jɛ kɛ ci kɔn diaal ci kuɔ̱n di̱t ruac ɛmɛ nɛn ŋuɔ̱mɛ ɣöö kɛn kɔn ben kɔn diaal kɔn nɛy dee kɔ yiëë ŋuɔ̱m. Nɛy tin kɛn ben ɛn tämɛ ɛ bikɛ bi mi̱th kɛ ri̱ŋ gat kä Kuɔth min ku la ruacdɛ mɛ lat kɛ yɛn tämɛ kä ca kɛ ti di ni mi naath. Ci kɛn gɔɔydɛ bi jek kɛ tekɛ dho̱rikiɛn. Duŋ mi cikɛ ben min dee kɛn jek kɛ dee kɛn naŋ rɔ ram mɛ kɛ dhuɔ̱ndɛ, ram mɛ kɛ dhuɔ̱ndɛ. Ci Yiëë ben kä ji̱ bi da̱a̱n kɛ jɛ ni Yiëë mɔ. Ci ruac Kuɔth ci bi liŋ bi rɔɔd wä yieen kɛ jɛ. Ɛn jɛ ni mɔ. Ca puɔ̱n wal ɛn puɔ̱ny ni ɛn kuën. Ŋot ɛ kɛ mi cɔal kɛ naath. Kä ca tha̱a̱ŋ ji̱kɛ ca kɛ näk ni kɛ jɛ gua̱a̱th ëëdan mi kui̱ ɛn lo̱k i̱ kɛ guutdɛ. Ɛn ɣöö cu naath ɛ lo̱k. Mëë lat kɛ jɛ ciööc kɛ kɛ rɛy Kuɔth cu kɛn ɛ lo̱k. Mɛni mëë ca nɛy kɔ̱kiɛn ca kɛ nyɔk ɛ jäkni. Wa cu naath ɛ lo̱k cu kɛn tok ni jɛ kä ɣöö bikɛ jaak bi kɛn kɛ lɛli. Bi kɛn kɛ käp kä cu kɛn kɛ duɛc. Wa cu Kuoth Nhial cu kɛ gaak ɛn Kuoth Nhial ɛn tekɛ gat. Cu ɣöö nɛy ti tëë la ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ teni ci kɛ ruacdä ci kɛn ɛ wä lo̱k ɛ pi̱c. Cä gat ɛ näk. Kɛ kui̱diɛn ŋot kɛn mi lo̱k kɛnɛ. Täämɛ bä wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min ku kɔn la cɔɔl i̱ guut yuaar. Ala nɛy tin ba bi näkä cäŋ ɣöö Kuoth ɣöö ben ɛ. Kɛ nɛy tin kɛn ɛ nhɔk kɛn ɣöö bi ben guäk kueth. Kɛ nɛy tin kɛn bi mi̱th kɛ thɛk kɛn ca näk. Mɛ la gat Kuoth Nhial. Kɛn ɛ nhɔk nɛy tɔ̱tɔ̱. I̱ wa cu wut ɛmɔ cuɛ jiɛɛn cuɛ na jak cuɛ jakä cuɛ kɛ jak cuɛ ji̱ wi̱i̱ni diaal tɔ̱ wa cua kɛ däk kä cua wi̱i̱kiɛn cua kɛ lɛni cua kɛ waŋ. Nɔmɔ a jɛn da̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy tin ba bi däk kɛ nɛy tin ci gat Kuoth lo̱k. Mi ken i̱ Yecu nhɔk. Ŋäcni jɛ ni ɣöö tëëkɛ mi la cɔl kɛ guut ɣɔaa. Mi ca jaak lat kɛn ɣöö tëëkɛ mi cɔl i̱ guut ɣɔaa, guut ɣɔaa jaak thi̱n. Mi lät kɔn ɛ yɛ kuënɛ ku kɔn ɛ puɔ̱n walɛ cia tok ni wal kɛ cuɔ̱ŋ, cia tok ni wal kɛ köök. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ba puɔ̱t kuën in jɔak ba ku puɔ̱t thi̱n la cɔal kɛ kuën ruathɛ. La cɔal kɛ nɔ gua̱a̱th in ba kɔn ku moc kɛ bieyni ti bo̱o̱r. Bi kɔn ci wä rɛy kuäärä Kuɔth Nhial. Bɛ cu gɔaa gɔɔy mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö kɛnɛ. Ram mi kuɛn kɛ la ŋu lɛɛlɛ kä yɛn man di̱i̱ni ku ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Ji̱n mi kuɛn kɛ ji̱. Kɛ tämɛ kuäär ɛmɛ kuäär bamɛ ni diaal kɛ kuɛn kɛ mɛ wuni. Ɛn jɛ ɛn mɔ ni wal mi kuɛn kɛ ji̱ ɛ la rɔɔdɔ rialikä. La rɔɔdɔ rialikä la go̱o̱ri bi ji̱n nyam mi gɔaa. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Bi rɔ ciek kɛ bieyni ti gɔw bi rɔ a yiiri ci rɔ bi jakä tɛɛl bo̱r. Ɛn jɛ ɛn mɔ kä ci ti jiäk a cäŋ la ti jiäk ɛ lät ni wen. Kɛ ɣöö ken ni te kuäär. Cäŋ ɛ ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci te kuäär ci tha̱a̱ŋ ni gua̱a̱th ɛn ba puɔ̱n kuëëdu. Ɛn la rɔɔdɔ rialikä lo̱k. Ɛn jɛ ɛn mɔ. Tëëkɛ naath ti ba wä jek bä ti kär wä dee rialikä. Ɣöö tëëkɛ wut mi ca wä jek mi thil bi̱i̱ kuën. Ba wä jiök kä ji̱n bi̱i̱di. Ɛn rɛy kuën mɛ. Kä thil i̱ bi̱i̱ kuën. Bi̱i̱di. Wa kän ɛ luäŋ ɛmɛ laarɛ jɛ. Wa cua yur kä cua yur raar. Inɔɔn walɛ bä pɛrɛ bɛ kɔn. Kɔn nɛy ni te rɛy luaak in guɔ̱mɛni. Ɛ pi̱c cäŋ canɛ ben gua̱a̱th kuën. Ɛ canɛ ben gua̱a̱th kuën. Ɛ liŋ kɔn riet diaal te lat kɛ kɛ kui̱ gat kä ran. ɛn ca näk kɛ kui̱dan. Ɛ cam kɔn riɛmdɛ mi kɛn kɔn ro̱o̱dan rialikä. Ba kɔn wä guic run la wä ti kɔn kɛ bieyni ti gööl, ci bieyni ti kɔn cäät kɛ bieyni nɛɛni tin ci kään. Kɛ bieyni nɛɛni tin ci kään, lotdɛ ni ŋuk kä Baibol, lotdɛ ni ciaŋ cuŋni. Kɛ puɔ̱nydɛ ɛn wut ɛn kuɛn kɔn jɛn tëëkɛ ciaaŋdɛ. Ciaaŋ nɔmɔ mi lät ni jɛ kɔn kä cɛ wä lɔcdan. Bɛ ŋuɔ̱t ti kɔn rɛy ci kuɛn pa̱ny runi ɣöö bɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ kɔn bieyni kuɛn. Ɛ jɛn ɛn bi ciek ɛn bi tuɔɔk kä kɔn. Ala Kuoth Nhial go̱o̱rɛ ciaŋ cuŋni. Lat kɛ kɔn ruac Kuɔth ni ciaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ ɣöö bi kɔrdan ri̱t dueeri kɔn. Ala Kuoth ɛmɛ cɛ ciaŋ yiëk cɛ go̱o̱r cɛ ciaŋ dueeri cɛ jɛ nhɔk kä kɔn. Mi canɛ ben gua̱a̱th kuën go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɔrdan tit kɛ ɣöö banɛ tin lo̱k Kuoth kɛ ci kɔn kɛ bi jakä ɣöö bikɛ te wanɔ rɛy ceri kɔn, rɛy lo̱cni kɔn, rɛy ruaacni kɔn. Tëëkɛ pal mi cia pal ni nɛ pal mi gɔaa lo̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth pälɛ nɛy kä dueer tin dui̱r nɛy kɛ rɛy ceri kɔn kɛ rɛy ruaacda. Ɛmɛ rɛy lɔaacda. Ala Kuoth Nhial go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ gɔaa rɛy ceri kɔn. Ji̱n ci duer ci bi dui̱r kɛ ca̱ru. La kɔn diaŋ ŋäcni ɣöö duer ɛn la̱t kɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny a jɛn duer a dee näk kɛ jɛ. Ci jɛn ala duer ɛn la̱t kɛ puɔ̱nydu ɣöö min dual kɛ ji̱ jɛ ɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ Kuoth kä ba ŋa̱c ɛ naath. Jɛ lɛ kɔr ma la dual kɛ dueer te lät kɔn kɛ pa̱ny kɔn ɔ. Ci kɛ ɣöö mi ci wä kual lät yɛ kɛ puɔ̱nydu. Ɛn nɔmɔ ba i̱ pal nhiam na kä bi Kuoth wä ŋa̱c ɛn ɣöö ci teni ci kual. Duundɛ ɣöö ci jɛn gua̱a̱th ɛn pek Kuoth thi̱n. Ala Kuoth guic ɛ cär kɔn. Mi tëëkɛ duer mi lät ri kɛ ca̱ru ti kɛ nyi̱r rɛy lɔaacdu duundɛ ɣöö ci jɛ lat kɛ lätdu. Ɛn nɔmɔ ŋäcɛ jɛ cɛ jɛ go̱o̱r nɔmɔ lɔɔth ɛ bieyniku. Nhiam Kuɔth Nhial ruun mi tëëkɛ mi ci kɔat rɛy lɔaacdu rɛy cärkädu kɛnɛ ruacdu mi cɛ puɔth ni ciaŋ yɛr ni bi̱i̱du ruun ba yi wä tuɔk raar gua̱a̱th ɛn ba nɛy tin te kɛ bieyni ti ci lɔ gua̱a̱th ɛn ba kɛ leny thi̱n ci kɛ wurdan ca wä tuɔk raar. Mi luni ɣöö mi cɔal i̱ Christianity ɛ ɣöö banɛ gɔw. Ɣöö bi ji̱n ɛ Christian ɛ ɣöö ji̱n bi rɔ lak, bi rɔ lak ni waandu ni kɛ tin guic ji̱. Jak ni kɛ ɣöö bikɛ a ti gɔw kɛ cia ti jiɛk. Kɛ ɣöö duer di lat kɛ waŋdu mi kui̱ jiɛ, mi kui̱ jiɛ mi jiɛ kä ci waŋdu ci jɛ woc thi̱n. Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ kɔn ɣöö nɛnɛ mi jak waŋ cueetdu ri jak jakä dui̱r lɔlɔ kɛ yɛkɛ ci ɣöö bi lɔl. Duundɛ ɣöö bi waŋdu bi lɛli bi yak kä mi jiääk mi guic ji̱. Bi thokdu bi jɛ gaŋ kä ɣöö ci mi jiääk ci bi lat kɛ jɛ mi ji̱n raan kɔaar Yecu. Bi ca̱ru bi jakä mi gɔaa bia car ni ti gɔw kɛ ɣöö car ti ti ŋuan thi̱n ti jiäk ti ŋi̱c Kuoth kɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kɛ dueer ti duri. Kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ bo̱o̱ lo̱k ruun nhiam Kuɔth Nhial. Mal kɔn. Ɛ jɛn canɛ ben nhiam kuën ti kɔn kä kuën tämɛ ɛ jɛn kuën puɔ̱t kɔn ɛ yɔ. La kɔn a puɔ̱t ni ciaŋ kɛ Sunday kä puɔ̱t kɔn ɛ kɛ Sabbath, puɔ̱t kɔn ɛ kɛ Sunday. Amäni mi ci gua̱a̱th kuën in thuɔ̱k cɛ ben. Dee kulɛ la̱r yɛn ɣöö kuën in puɔ̱t kɔn ɛ ji̱ ca bo̱o̱ ɣer thi̱n ruun in ɣöö ka̱n muɔc kɛ bi̱i̱ kuën. Cä rɔɔd lot kä min bi jakä ɣöö ci bi tɛɛr rɛy kuën mɔ ba i̱ nhɔk thi̱n. Kɛ tin jiäk tin te lɔɔcdu tin te rɛy cäriku tin te rɛy lɛpdu. Ca rɔɔdan rialikä la nɛy ti ba cu kuɛn ɛ gɔaa ba kɔn cu nhɔk bɛ loc kɔn cu tɛɛth gua̱a̱th ba mel nyin kɔn puɔc thi̱n. Bɛ yuth thil lia̱a̱ kä bɛ yuth thil pɛc pua̱ny ti diaal in ji̱ kɔn tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram mi bä raal näk. Ɛn jɛn ɛmɔ bi na yuc cieŋ rɛy tɛth lɔaac mi gɔaa kä ba i̱ cu ka̱m mana mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ kui̱ nɛy ni te rial kɛ ro̱o̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn guɔth ɛmɛ. Banɛ mana i̱ ca cam ɛ ji̱ Juudh banɛ jɛ wä nyɔk mi cam kɔn rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth kä bɛ cu gɔaa nɔ. Jɛ gua̱th mi ruac Kuɔthdan bɛ pek thi̱n cu ji̱th ɛ kuäär.